O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti ing aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu ngeni para king mumunang dake, ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal mingablad la king panakit ding dakal, pablasang tutu yang dispormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau. Makanyan na lamang mangatilihan kaya ring dakal a tau. At ding ari e la mengapabulad king arapan na. Uling akit da ing kapilan man e pa mipawaga karela. At tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi, at ninung mekakit kaniti, antimong metung a pangalantad ning upaya ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit deting tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu, linawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusan na, kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya pauli ra ding kapanyalangsangan tamu. Melunu ya pauli ra ding kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung tinuntun ya king sarili nang dalan, at ing Ginu, pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban. E ne bitasang biklat ing asbuk na, mengari king metung a korderong darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad, king arapan da ring manurud king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan at agpang king batas, dekapan de, ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasala ning kakung balen, timpalasan de layun pete. Dininan deng kutkutan na, busal da ring marok. Metung a pantiun kambe ning mabandi. Bista man ala yang depat a marok at alang meramdam nanumang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabingbing ta at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na, at king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya balu na, e mesayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabanalan na la ring dakal. Ngening akua na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalam kekaming metung a dake na, kambe ra ding dakal at e mabilang-bilang ing tanggapan nang dake king banding mesamsam a pirakirakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli na ring birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka, O Ginu, karin ku magsantung. Kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning katuliran mu, sagipan mu ku, ikabus mu ku. Karing gamat mu, panibala ke ing kaladua ku, inatbus mu ku, O Ginu. King balang metung karing kasalang ku, metun kung alipustan. Karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Dapot aku menalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, Ika ing Dios ku. Ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku karing gamat ding kasalang at maglupig kanaku. Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu. Pasiknangan yu la lub ding pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasiag tamu, uling kang Jesus a Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung, a e biasang makisanmetung a panamdam tungkul king kaynan tamu, bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ding daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king pinandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu, nganang kaklis masikan, nganang tayimik manangis, king arapan niting mikikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning mapakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista't man ya Anak ne ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing pamag-asal ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus, kambe ring alagad na, at delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin, ating metung a hardin, at iya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni, i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita, uling maralas i Jesus at ding alagad na mititipun la karin. Inya i Judas, tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo. Minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampon sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, I Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni, i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, I Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne ing balugbug a wanan. Ngeni, ing lagyu ning alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ku wari inuman ing kalis a painum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus, at ing tribuno, at ing bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni, i Caifas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikyan ne i Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita, kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inyang itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung ite? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni, ding alipan ampon ding bante, pepatau lang dapug, at karin la magsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na, at tungkul king tuturu na. At i Jesus mekibat ya kaya, Aku ing piyarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut, e ku minyabi nanu pa man. Bakit kukutnan mu ku? Kutnan mu la retang mekaramdam king tuturu ku. Deti, balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat ya i Jesus kaya, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewa ka na. Dapot, Nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab, atin kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Iya, pepayalya na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari, at kamag-anak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king ardin? Pasibayu, i Pedro pepayalya na iti, at kanita mu rin tinulauk ya ing tatsu. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king Pretorio, abak a maranun kanita. Detang minatad kaya e la linub king Pretorio, pota midungisan la at e la makapangan king Paskua. Inya, liwala na la pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung iti? Mekibat la kaya, ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sana dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu, at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king Pretorio at pepayaus ne i Jesus, at kitang na kaya, Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Ing tau Judio ku. Ding mismung sariling kabalen mu ampon ding pamuntuk a pari, dela ra ka kaku. Nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemangwara ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabing king ari ku. Aku para kanyan, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwala na lang pepasibayu ring Judio, at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus ye ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus ke ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan, kinulyo lang masikan, ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni, i Barabas metung yang tulisan. Kanita, i Pilato pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus, miliko lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluran deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari ra ring Judio! At penampaling de. I Pilato, pasibayu yang linual at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilual ke kekayu, bayung abalu king aku, e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linual ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawan ye ing tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela. Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus, uling aku namu pamikasala, ala kung ikit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami atin kaming metung a batas, agpang king batas a ita sukat yang mate, uling babansag na ya ing Anak ning Dios. Ngeni, panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunuan. Linub yang miyuman king Pretorio, at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio kinulyo la, ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar, uling ninuman mibabansag king sarili na king ari ya, minyabi yang laban king Cesar. I Pilato, panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piukuman, king tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabatha. Ngeni, aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu. Dapot ila ngan kilyo ra, Iligpit me! Iligpit me! Ipapaku me king krus! Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala kaming ari nune ing Cesar. Kanita na ne binie karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne, pupusanan ne ing krus na, linual ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbario, a king amanung Hebreo ngana wari Golgotha. Karin de pinaku king krus, at kagnan na ring adua pa katau. Mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo, at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita, ngara kang Pilato, E mu susulat ing ari da ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari de kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua re ing imalan na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus. Dapot itang tunika na ala yang uriya, nune une yang inabal manibat babo angga lalam, inya ngarang misabi-sabi, E taya gigisyan, nune pipaningalman taya, ba tamung akit nung kaninu ya mayabie. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, Pirake-rakayanan da ing imalan ku, at ing gani ku pipaningalman da. Ita pin ing depatan da ring sundalus, king lele ning krus, atilu pakatalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampon i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babae, oyan ing anak mu." At king alagad na ngana, "Oyan i ima mu." Manibat king oras a ita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti, i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni, atin metung a tabung mitmung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a esponghang inasta king kapirasung dutung a hisopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus, asimsim na itang alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinawu ne ing espiritu na. Siklaud ta pu. Talakad tamu. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat, anti ning ing aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo. Inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad, ban alako da na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad, itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot, inyang miras la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne bilbal a puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne ing katalindikinan king metung a tandus, at kanita mu rin linual ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at iya, balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya. Ni metung man karing butul na alang mapakli. At pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu uli ning takut na karing Judio, inawad na kang Pilato king idayu na ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna minta kaya misan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal a titimbang anggang dinalan a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira ampon aksibal. Ngeni, ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus, ating hardin, at king hardin a ita, ating bayung kutkutan a nung nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Hello. Hi. Atsu ko pa. Mayap a gatpanapun pu kekongan. E pu lingad kekatamu ing masyadu tamu pung dakal a activities ngening mengalabasan, kaibat-ibat na pu ning anibersaryu ning parokya, 30 years. Pinandit mu kanta linub tana keng Kuaresma, at kaibat kanita, maleldo na pin. Kabilis, ne pu. At ngeni ping aldo ngeni, Biernes Santo na. Dakal ing pigagap, dakal pu ing pangabalanan, dakal ing sasadya. Anya ing paring mataba, neng kai, e ku na pa balu ing petsa. E ku na balu nanu na ngeni. Nya pin pu nanding abak, e wari maranun tang migising, detang megistasyun, ne pu. Ne pu. Ditak kami palang megistasyun, e na ku man megistasyun, makikiopu kayu. Migising ku pung maranun at kalwal ku keng kwartu, metung pu kareng kayabe ta king kumbintu, "O, sega na, naku," nganang sinabi kaku. "Among," ngana. "18 na ngeni." Istu ya, nanu ta na ngeni? 18. "Pabula na ka mu." Ha? Ngaku ke sarili ku. Mipakama-kama ku, ne pu. Aminan ku pu kekayu, aduang baging penamdaman kung yang e ke masyadung sikasu itang sinabi, balamu pu ating malating kandut keng pusu ku. Nang balamu sabian na, "Ala ka nga karapat, mako na ka ken," ngana. Pero at the same time, atin mu naman pung ditak a kabug keng salu ku. Nanu kayang makapanaya kaku king manibaug, ne pu. Aduang bage a balamu mu wari, atin kang lungkut, kapikakunwan, kaybat atin na ka mang panenayan, pero e mu balu nanung makapanaya keka. Kaluguran kung kapatad, napun Huwebes Santo, siguru pu, aranasan yu na keng limang banuang atsu ku keni, kanam ku ne itang napun, mekapangutang la reng dakal at mipapangutang la kanu. O bat e ne menos bitis ya mung liban kareng apostol? Ne, mangutang la uling keng banua-banua, mangwa ku pu na wasan mu naman a bitis. Atlung sangkan, munang dili, madidisoras tana. Akakit ku pu reng magbisita iglesia, makapadurut na la keng pisamban. So, bang kanita, kumuyad ya ing liturhiya, e na ku menos bitis. Kadua, mapangalingwan ya ing paring mataba. E ku na balu nung ninung inos ku ampong ali. Pota miadua ya o kaya dumobli ya ing pangaos na bitis. Pero atin pung mas malalam at maragul a sangkan, ya pin ing katlu. Sabi ku ke sarili ku, buri ku sana, dakal la deng wasan ku bitis, nung malyari mu, ikayu ngan, ne pu. Aya kayabe kung anam a banua. O, neng lakwas tang maglambat, Ginu ku, anggang ngeni siguru manos ku pang bitis. Nung inos da ku ngan a bitis, ne pu. At kaybat malambat ya, ya pin maninaya lang malambat. So sabi ku, ali na. Total, ing mismung misa, gimpanan tamu napun, ya pin a ita mismu ing pamanos bitis kekayu. Kaluguran kung kapatad, ala na kang akarapat, ngana. E wari pu atin tang sasabian kanyan, potang sabian dang, ala na kang akarapat. Keng Kapampangan ing kayagagamitan taya ing amanung mipaku na ka ken, ngara. Nya pung elementary ku, ampo nyang high school ku, pane nang sabian tatang ku kaku, "O May, ot deng grades mu mipaku na la keng palakul," ngana kaku, ne pu. E la man kanu maging korba-korbang 8, pane la kanung palakul, ngana. Palakul. Potang alimbawa, mipaku ka ken, balamu mu, angga na ka ken. Potang sabian da keka alimbawa, Anggang ngeni clerk ka pa, mipaku na ka kian, ngara, ne pu. O kaya neng kai sabian da keka, masakit ing kekang bie, agad dang sabian, mipaku na ka keng kakaluluan, ngara keka. Balamu mu, once sinabi dang mipaku ka, stagnant na ka mu. Manatili na ka ken, ken na ka mu, ala na kang akarapat. Pero ngeni pung gatpanapun e wari ating mipaku? Balaku sa mu, ala nga yu, mabating tana keni. Ninu pu ing mipaku? Ing Ginung Jesus. Ing Ginung Jesus, mipaku ya. Bakit? Ala yang akarapat? Bakit? Angga nya karin? Bakit? Stuck up ne? Ali. Kareng mipaku, iya ing sinulung. Nanung burik sabian? King pangapaku na king krus, minagus ing kapatawaran kekatamu ngan. King pangapaku na king krus, mipasyag ing maragul nang lugud kekatamu ngan. King pangapaku na king krus, tiparan na ing misyun na ibat king Ibpa. E ya pu menatili, e ya mu stuck up, nune he moved forward. Itamu, sinulung ing bie kekatamu, uling mipaku ya king krus. Itamu miyabie ing ganap a lugud kekatamu, uling mipaku ya king krus. Itamu, midinan tang kaligtasan at mamatili tamung tutupad king kaburian ning Ibpa, uling pepakit neng maragul a alimbawa, mipaku ya king krus. Oyan ing grasya na pu ning krus kekatamu. Dimdam taya ing ebanghelyu nung makananu ing Ginu, dinau na ing bie na. Dapot king pamidau na king bie na, sasabian na king Ibpa, agampanan ku na ing sablang tinubud mu kanaku. Pisyag na na ing lugud ning Dios, pisyag na na ing kapatawaran at ing pakalulu ning Dios kekatamu. Pisyag na na ing kaligtasan para kekatamu ngan. Kaluguran kung kapatad, yapin ini itang kekatang dalit a pakibat nandin. Atatandanan ye pa? O sabayan yu ku, Ibpa, karing gamat mu. O iting sinabi nang Jesus, anyang makapaku ya king krus. It is an act of offering. Itang e gana-ganang depatan na ing pangakabus ning yatu, pero at the same time, trying to say, "Your will be done." Ipanibala ku ing bie ku keka. If I have one prayer right now, tutu itang sinabi na pu na itang kayabe ta king kumbintu, "Pabula na ka mu, Among," ngana, ne pu. Wa, ala kung akarapat because I have my obedience to my bishop, I have my obedience to the Catholic Church. E ku naman pwedeng lampasan ita, pero I'm trying to say to him, "Ibpa, karing gamat mu, nanu man sana ing kasuyuan a yabie ku keti king Good Shepherd Parish, daraun ku keka. Dapot king puntalan ku, ipanibala ku ing bie ku." E mu naman pu wari makanyan ing panalangin tamu ngan? Kaybat ning sabla, ngening maleldo ngeni, sasabian tamu, e gana-ganang dapat kung kayapan, ing dapat kabanalan, lakwas da ngening panaun ning Kuaresma, ipanibala ku keka, daraun ku keka. Dapot ding aldo, makapanaya kanaku king daratang, ika nang bala kanaku. Amen. Siglaud tamu para king pinandit ning pamigunam. Talakad tamu para karing masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulu, ingatan ampon pisanmetungan na katamu, ban asamban taya king kapayapan ampong karatunan. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan, at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa i Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan ampon sikanan manibala king banal a kapulungan na. O Dios, mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayanan me ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu ing lubus kagalang-galang Florentino Lavarias, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. O Dios, mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti ang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios, king pakalulu na, gawan na lang biasang matba king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, kalaman bie, kang Jesucristong Ginu tamu. O Dios, mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ring sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum ning mabie nang binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios tipunan ampong pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan, ding sablang tapat magdulap king katutuan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio, manalangin tamu para karing Judio, ban ing Dios ampo ing Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra, kanita akilala re i Jesucristo, ing talapagligtas ding sablang tau. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la, layun abalu ra ing katutuan malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sana apamatulan de ing miglalang ampong mengabus da king kapamilatan ding wagas dang pilubluban ampong pamibie-bie. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami, keti king yatu ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kailalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da ing ika mimigit ka karelang sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampong bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampong kaisipan da, ban ding sablang susuyu da, mibibie la king tune kapayapan ampong katimawan. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu, ingatan mu la ring sablang tatalanupaya karing bansa ampon balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan, at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sana ing Dios a Ibpang lubus mayupaya, pakayapan na la ring salunan, ilisya na la king sablang panganib ning maglakbe, itimawa na la ring sablang mayayalipus a katuliran, pagkalam na lang kaligtasan ding mangingalu, at itabi na king yatu ing pamanganyaya, danup ampong sakit. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan a lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa mang kaligaligan, ban akamtan da ing tulang bubungan na ning pamananggap, kasaupan keka king pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu, gampanan taya ing kaduang dake ning kapagmasusyan, ing pamamuge king banal a krus. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta. Iti ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud tamu. Talakad ta pu. Iti ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud tamu. Sasamban da ka, Ginu. Amen. Parangalan mi ya ing krus mu. Amen. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. Amen. King kapamilatan ning krus mu, tulak ta ning yatu. Lukluk tamu pu. Ngeni pu, gampanan tamu ing sikakataung pamamuge king krus. Panayan tala pu ring greeters and collectors, ban sabian dang magpila tamung tunggal-tunggal at masalese, ban e magulu ing pamamuge king krus. Ding limus a ibie tamu, miyabie la para king Tierra Santa o Holy Land. Deti pu ila ring magagamit para king pamagmanintini karing banal a lugar king bie ning Ginu. 40 banua inantabayanan da ka king ilang. Pepakanan da kang mana ibat banua. Dela ra ka king sawa-sawang kabiayan. Dapot dela me ing keka mengabus king metung a krus. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu. O Ginu, kekami ibie mu. Nanu pa waring keka sa arapat ku? Pekamasanting kang diling punu pa sa tenam ku. Dapot beitan ing meging bunga mu, nyang mauku, aslam ing pepainum mu kanaku, at indus me pa ining katalindikingan ku. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu. O Ginu, kekami ibie mu. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios, at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami ibie mu. O Ginu, kekami ibie mu. O balayan ku nang depatan ku nang kasalanan ing gewa ku, nukarin ku mo sana mikulang, nukarin mal ku pakipatan mu ku. O balayan ku nang depatan ku nang kasalanan ing gewa ku, nukarin ku mo sana mikulang, nukarin mal ku pakibatan mu ku. Inangu ra ka't liwal king Ehipto, timawa ra ka king pangalipan, dapot dela me ing keka mengabus king metung a krus. Balayan ku nang depatan ku nang kasalanan. Balen ku nanu waring depatan ku, nanu waring kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu, perusan ko ding memihag keka, at ding karelang pangane, dapot ika, pepagpame kaku, ing parusa mu. Alipan ka, dapot timawara ka, linumud ko king dait malat ding memihag keka, dapot binye mu ku, dapot binye mu ku karing matas a pari. Pisagsag ke arapan mu ing danuman, dapot ika biklat me ing kakung katilindi-kingan. Tinaida ka king pamaglakbe mu, king kapamilatan ning asya sabiga, dapot ika dela mu ku arapan nang Pilato. Pepakanda kang mana king ilang, dapot ika timpaling mu ku't pepalasang. Pask o danum ibat king batu. Dapot ika pepainum mu kung aslam leukanan a tu. Para keka pinalu ku la ding arin Kanaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbu. O balen ku, nanu wari depatan ku, nanu wari kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Keka binie ke ing setro ning ari, dapot ika pitunganan mu kung koronang suksuk. O balen ku, nanu wari depatan ku, nanu wari kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Aku pinukda ka king kamalan, dapot ika pinuk mu ku king metung a krus. O balen ku, nanu wari depatan ku, nanu wari kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. O balen ku, nanu wari depatan ku, nanu wari kekang kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. Pake ning kapagmasusyan ing banal a pamakinabang. Ngeni pu manalangin tamung mitmung tiwala ampon kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. Siklaud ta pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo. Layun parating apatunayan iti king pamibie-bie antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu la pu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipasan nang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamatulan meng parati ing kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu,